Karai Kasang gaw akyu hpyi tsun shana na, anhte a galaw ai magam bungli ni Karai Kasang na ya u ga, Karai Kasang gaw akyu hpyi na, anhte ni shakut shaja sa wa ga. Anhte hpe lam woi ning shawng tai ya nga ai, tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, Wa Karai Kasang e, nang Wa Jinghpaw Wunpawng myu sha ngu na, nang Wa myu sha ni hpe moi mungkan nnan lat ai kaw na hpan da sai hte maren, tinang a htinghput htingra ngu na mung nang Wa jaw da nga sai, manu dan la ai, anhte a htinghput htingra, ja lungseng ni hpring tsup ai htinghput htingra hpe e, Myen gumshem asuya wa hku nna, anhte a nta kaw na kashun la nga ai lamang, ya anhte ni hkrum sha nga sai re ai Karai Kasang e, dai lam mahkra hpe nang Wa mu mada ya nga ai hte maren, kashu kasha ni a hpyi jahtau nsen hpe na. Wunpawng pawt ai ga, hkinlung hkinsa Wunpawng mung majing rai nga. Dai ni anhte ni gaw, ndai umhpa gaw grai kashun ai hku rai timung, anhte umhpa kaw nga ai ni gaw, gara hku ma anhte nta kaw n nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte ni ndai gaw ahkyak ai, anhte ni machyi ai, anhte ni yawn ai, maren sha hkam sha ai majaw, nang ndai umhpa kaw nga ai, ndai shanghpraw ni hpe, kaga myu ni hpe, anhte ni gaw kata kaw byin taw nga ai, gara hku na anhte ni Jinghpaw myu sha ni roi sha hkrum ai, zingri hkrum ai lam anhte ni ndai gaw sa tsun dan ai hku re, ngu na she, ya gaw akyu hpyi gaw grau ahkyak ai re. Shanhte gaw anhte hpe ndai makam masham i sasana galaw ai myu ni re ai majaw, anhte hpe akyu hpyi ya hte anhte hpe karum ya na matu, anhte ndai hku dai ni sa tsun ai hku re, ngu ngai gaw dai hku na tsun mi hku re. Dai ni gaw anhte Wunpawng amyu sha ni zingri zingdam hkrum sha taw nga ai hpe e, dai ni anhte mung Amerika mungdan kaw du nga ai, anhte Wunpawng amyu sha ni hku na mung anhte kalang mi bai mungkan hpe dingchye wa na matu, Myen mung asuya a lam hpe e, anhte ninghkap ai hku na anhte hta nga ai, anhte a galaw ging ai, anhte dai ni Amerika mungdan Omaha mare kaw shanung ai Wunpawng amyu sha ni hku na mung, dai ni ning rai na, anhte mare ka-ang kaw e, anhte ning rai na, anhte mungkan dingchye na lam hpe, mungkan dingchye wa na matu, anhte shakut, Jinghpaw lam hpe chye wa na matu, anhte shakut shaja let, ning rai na, anhte sanda madun taw nga hku re, ngai hku na mung, hpyen la dingsa langai mi re ai majaw gaw, dai ni Wunpawng mungdan hpe e, anhte dai daw shaw la na matu, mungdan de magam gun hpai taw nga ai ningbaw kaba hte ginjaw komiti salang ni, bai na anhte hpyen du kaba du kaji yawng, hpyen num hpyen la ni nga yawng, shawng lam de majan gasat shang lawm taw nga ai, anhte a myit rum share shagan ni hpe mung, tsam yu ai ga gaw, anhte hku na mi e, anhte nang kaw hpyen la dingsa ni grai nga ga ai, Amerika mungdan kaw, ning rai na, nang kaw mi du nga timung, galoi mung nanhte galaw taw nga ai magam bungli yawng hpe anhte arawng la nga ga ai, anhte hku na mi e, du ai sha gaw galoi mung tut nawng e, anhte myit atsam hku na mi anhte grai myit dum ai, n-gun mu, galoi mung nanhte galaw sa nga ai, nanhte gasat gala taw nga ai, nanhte awng padang shiga ni hpe mung anhte na lu ai majaw, galoi mung anhte hku na mi e, tsun n dang hkra kabu ai hku re, matut na mi e, mungdan hpe dai daw la na matu, nanhte shakut shaja taw nga ai magam bungli yawng hta, Wa Karai Kasang mung bau sin ai hte lawm nga na hpe mung, kamai anhte sumsing law nga ni mung yawng hku na mi e, shani shana ne, akyu hpyi ai hte, Wa Karai Kasang gaw akyu hpyi ai hte, anhte Wunpawng sha ni yawng a matu matut nawng akyu hpyi nga ga ai. Tsin-yam hkrum sha taw nga ai, anhte a kanu kawa, makyin jinghku, kahpu kanau, kashu kasha yawng a matu mung, anhte hku na mi galoi matut nawng e akyu hpyi nga ai, anhte rum ai, la lu ai lam gaw, anhte akyu hpyi shaja ai sha, hta sha lai na mi, anhte kaw na mi e, ya ten hta e, kaja na tinang a kanu mungdan kaw shakut taw nga nanhte, KIO asuya hpe kaga hku na n lu karum timung, anhte hku na mi, dang lu dang hte hpe hku na mi, anhte lu karum ai maga hku na anhte nang gaw e, gumsan, America gumsan magam kaw mung anhte tut nawng e, anhte sana pya na anhte ning rai na mi e, tang shawn nga hku re law, grai chyeju kaba sai. Wunpawng myu sha ni anhte myit hkrum hkrum let dai ni Omaha kaw nga ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni anhte kalang bai mungkan ting hta anhte dan hpung wa lu u ga, Wunpawng myu sha ni a tsin-yam tsindam hkam sharang nga ai hpe, hkam sha nga ai hpe anhte kalang bai. Dai ni shanglawt ni a rawt malan ai ngu gaw, jaw ai teng ai, dip da nga ai majaw anhte rawt malan ai re. Dip da lam n nga ai, anhte rawt malan ai lam n nga ai. Dai re majaw anhte Wunpawng KIO a woi awn ai, Awng Mada Yehowa ngu nna dai ni rawt malan sa wa ai, gasat gala ai hkrun lam mahkra dang awng dang ai re ngu na anhte Wunpawng myu sha ni yawng myit hkrum hkrum let, kam hpa ga ngu na anhte ngai hku na ndai hku na tsun yu ai. Bai nna, anhte Wunpawng myu maigan tu ai Wunpawng myu sha ni yawng hte mung, anhte a mungdan shara n-gup chyam bra wa hkra, anhte a ndai, dai ni na gasat gala majan ndai hpe anhte Wunpawng myu sha ni a shari shadang hpe anhte htawng madun let, shara n-gup de anhte shana sa wa ga, ngu nna mung tsun yu ai. Dai ni tsin-yam tsindam hkam taw nga a gawng malai gaw, awng padang dip la na a npawt nhpang re ngu nna mung tsun yu ai. Anhte yawng yak tim, pyaw tim, rau sha, myit hkrum hkrum let jawm shakut sa wa na re, dang hkra di na re, anhte maigan gara kaw mi du rai tim, akyu hpyi let shang lawm nga ga ai. Bai nna galoi mung, anhte shawng lam n-gup majan wa gaw, share shagan ni yawng a matu mung arawng la let anhte n-di shadaw sa wa na re ngu hpe mung ndai hte mi tsun dan mayu nga re law, yawng hte hpe grai chyeju kaba sai. Anhte kamsham ai Karai Kasang Yehowa gaw asak hkrung ai Karai Kasang re, mungkan ting hta nga nga ai, chyam bra taw nga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe shadut mayu ai, ndai shara kaw na, anhte a asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte yawng gaw myit mang langai hte sha, myit mang shabawn let akyu jawm hpyi ga, ngu shadut mayu ai. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang re, asak hkrung ai Karai Kasang re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng myit hkrum na ten, ya ten nan rai sai. Ndai ten na anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng myit n garan ai sha, myit mang shabawn let Yehowa Karai Kasang gaw akyu jawm hpyi ga ngu yawng hpe shadut mayu ai hku re. Buga de na anhte a share shagan ni myu hte mungdan a matu shakut nga ai shawng lam de katsi dik ai ten madaw hta e, shakut taw nga ai share shagan ni hpe mung n-gun jaw mayu ai. Anhte mungkan ting hta chyam bra taw nga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng gaw myit mang langai hte sha akyu jawm hpyi nga ga ai. Shani shana nanhte hte maren anhte mung myit karaw lawang hta hkam sha nna akyu hpyi nga ga ai. Anhte buga de anhte myu sha ni hkam sha nga ai, anhte myu sha ni adip arip hkrum nga ai hpe i, anhte n dang hkam ai i, anhte buga sim chyi kaw na, dai ni anhte myu sha ni a mabyin hpe i, masha law law chye wa lu hkra, dai ni anhte ndai shara kaw n-gun sa madun nga ga re, bai na, anhte myu sha ni hpe e grau na n-gun jaw mayu ai. Anhte myu sha ni hpe Karai Kasang n kabai da na re, anhte myu sha ni kamsham ai Karai Kasang gaw, myi tu ai hte maren, myi mu ai na tu ai hte maren na na ai. Mungdan hta e ya anhte Wunpawng myu sha ni shanglawt lu na majaw, anhte shakut shaja nga ai ten hta, ya tsin-yam hkrum nga ai ma ni, kaji kaba ni, anhte myu sha ni hpe roi rip nga ai. Dai ni gaw, anhte na matu, anhte na myit hta ma grai hkam sha ai. Anhte ma maigan ga du timung, anhte mung, galoi mung, anhte Wunpawng myu sha ni hte rau, anhte rau nga na, anhte na myit mung, n chyi mu ai hkam sha wa ai. Dai hte maren, anhte ya du nga ai mungdan shagu hta nga ai ramma ni mung, tinang zim nga n mai sai i, anhte shada da ta ging dun let, anhte shakut shaja ga. Dai ni anhte sa gaw, anhte myu sha ni a matu, anhte n-gun madun ai ndai, anhte nga taw nga state gaw i, anhte a myu sha ni a lam hpe, ndai maigan ni hku na chye na i, anhte hpe karum la na matu, anhte ndai hku hpyi shawn taw nga hku re. Anhte myu sha ni dai ni na ten hta, anhte mungdan hta, grai i, Myen tai hpyen ni anhte hpe myu shamyit matsing hku na gasat taw nga ai. Dai lam ni hpe anhte masha ni hpe ndai, maigan masha ni hpe anhte ndai hku na anhte tam madun taw nga hku re. Anhte myu sha ni dai nan n rawng ai i, anhte myu sha ni n-gun n nga ai rai timung, anhte a myu sha ahkaw ahkang a matu ndai hku ja na, shawng lam kaw gasat taw nga ai share shagan ni hpe mung chyeju dum ai. Dai hpe ningbaw ningla taw nga ai ningbaw ningla ni hpe yawng hpe mung chyeju dum ai. Ya, ngai hku na tsun yu gaw, ya, anhte ramma ni i, moi anhte Myen ni a movement ni maw mawn ai dai lam hta anhte hkan nna she anhte hten run hten sa mat ai ni grai na rai nga sai. Rai timung, ya ten hta wa anhte myit dum ra sai. Anhte hten taw nga law nga na she mung myit n mai taw ai, nga n-gun n-tsam hte anhte yawng dai Myen ni hpe, tai hpyen ni hpe anhte shakrit ra sai ngu tsun yu ga re. Myit n mai kaji ai anhte myu sha ni, ngu nna tsun yu gaw, maigan gaw nga taw nga ai anhte ramma ni, dai ni ndai ten hta, anhte maigan gaw nga na Jinghpaw ngu na nga lu gaw, anhte dai dum dai hpang anhte na mungdan gaw sha re. Maigan gaw nga na anhte Jinghpaw ngu na n nga lu ai, dai hpe dum nga ga, lani mi ten hta anhte maigan kaw na ya anhte buga de bai wa na gasat ra, dai lam hpe ma yawng hpe shana mayu hku re. Anhte marai 1000 ram wa yang gaw, Myen mun manga ram wa na mai sat na rai ngu anhte kam la ga ai. Dai majaw anhte ramma ni bai dai matsing hpe wa naw shakut ya shakut ga ngu tsun yu hku re. Mungkan ting kaw nga ai Wunpawng amyu sha yawng anhte ndai hpe i, myit dum de anhte akyu hpyi ga, anhte ndai ten she anhte i rau myit hkrum mangnum de anhte i akyu n hpyi yang, galoi mung anhte na i ndai awng padang hpe i anhte lu wa na n rai nga ai. Dai majaw, anhte mungkan ting kaw nga ai, shara shagu chyut shara kaw nga ai yawng, Wunpawng amyu sha ni yawng, anhte i, ndai anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang, Yehowa gaw i anhte tsawm rai hkrum ra let anhte akyu hpyi wa jang gaw, anhte i awng padang lam hpe lu la wa na re ngu hpe, anhte ndai kaw na, ndai shara na n-gun jaw mayu ai law. Dai ni, anhte Omaha, Nebraska bu ni hku na, dai ni ndai gaw, anhte naw ai, anhte na ra sharawng hpe anhte sa madun lu ai, hkang lu majaw, Karai Kasang hpe shawng chyeju dum ai. Dai ni, anhte sa madun ai gaw, anhte gara hku hkam sha nga ai, ngu ai, anhte na sai taw sai chyen, Jinghpaw mung kaw nga anhte amyu sha ni hpe anhte myit dum let, shanhte na matu akyu hpyi ya na hpe, anhte ndai kaw na, American gumsan mungdan kaw nga ai amyu sha ni hpe anhte hpyi sharin ai hku re, dai lamang hpe anhte dai ni sa madun ai hku re. Dai ni, ndai zawn anhte galaw zawn, buga de nga ai ni hpe mung anhte dum ga ai. Shanhte ni, shanhte chyu n rai, anhte ni yawng myit mang langai hte rau rai nga ga ai, ngu hpe anhte madun mayu ai. Ga anhte yan na mung akyu hpyi ya nga ai, yawng ma, anhte buga de nga sha n ga, maigan de nga ai anhte amyu sha ni yawng, anhte lahkrit ra ra rai di, ndai padang hkrun lam, anhte a amyu sha lawt lam masing hta, anhte yawng lahkrit ra ra, yawng shang lawm ga, yawng akyu hpyi n-gun la let, Karai Kasang wa anhte dai jang, Karai Kasang wa anhte ra sharawng ai awng dawm hkaw hkang de anhte hpe teng teng wa jaw na re ngu hpe anhte kam ai. Dai majaw anhte Wunpawng amyu sha ni yawng lahkrit ra ra let yawng jawm shakut ga ngu ndai hte mi tsun yu dat nngai law. Chyeju kaba sai. Anhte a padang hkrun lam. Anhte a padang hkrun lam. Anhte a awng padang. Anhte a awng padang. Matut na hkawm sa wa na hkrun lam mahkra ntsa hta sha, anhte amyu sha ni a lam shakut shaja nga, anhte na kanu mungdan de nga ai shanglawt hpyen hpung kaji kaba yawng a ntsa hta nang wa hkra da ra na shaman chyeju jawng jaw bang ai shawng lam de hku, tinang na du baw asak hpe n lapawt ai sha ap nawng let, tinang na mungdan na matu du daw sai hkaw mat wa ni, share shagan ni yawng anhte myit dum lu ga yawng a ntsa hta nang wa shaman nga ya ni, ndai hpe zawn nga ai ni, nda kaji kaba yawng a ntsa hta chye chyang hkrum hkawn ai myit hpa ji hte n-gun lagaw atsam rai, grau nna mung tsaw, amyu tsaw, amyu masing, majing hte woi awn lu na, atsam rai n-gun lagaw Wa Karai Kasang shaman ya nga rit ngu, dai ni na ndai hkrun lam mahkra hpe na wa ta a nang ga ai, chyeju n-gun atsam rai.